hiburan. Minuman keras, judi, sagalo macamnyo masalah maksiat kepada Allah, awak tutuik mato untuak itu. Zina, contohnyo zina mungkin ndak nampak dek ibu jo apak, kaum muslimin jamaah rahimakumullah. Cubo awak izinkan anak gadih awak dijapuik dek laki-laki ka rumah, elok-elok yo nak, kiro-kiro lah baduonyo, nan tajadi, Bu. Pak, angku-angku kaum muslimin jamaah rahimakumullah. Jan diajakan. Kadang-kadang ndak amuah anaknyo bapacaran basuruah. Oh, cewek ke, lah, lai rancak. Awak lai gagah, baolah ka rumah, kenalan jo amak, anaknyo SMP baru. Kiro-kiro ibu jo apak bayangkan, anak